Selamat pagi, kita diatu benung meda berita Iban pukul 11 pagi. Begulai aku Marzela Sigai, kita terus ngagai isi berita. Hak enggau pekara ti udah ditetapka dalam Sempekat Malaysia 1963 MA 63 serta ripot ari Komiti Entara Perintah IGC Report patut dibasa enggau dipejalaika secara penuh. Sapir Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan nyemetak madahka Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB dekat terus negika enggau ngetanka hak Sarawak baka ke udah disetuju dalam kedua-dua dokumennya. Kita ada ini apa yang disebut sebagai Malaysia Agreement 1963, MA 63, IGC Report. Ini adalah satu yang fundamental. Sebab bagi saya, ya, jika tidak ada MA 63 ini, maka tidak akan wujudlah negara Malaysia. Ya. Dengan adanya MA 63 itu dan IGC report itu, maka terbentuklah Malaysia. Kita adalah partner, equal partner dalam pembentukan Malaysia. Jadi apa yang terkandung dalam MA63 IGC report itu, ianya harus dihormati. Bukan sahaja dihormati, tetapi ianya harus dilaksana. Tandu iya semua raban patut ngesan tanggung pengawak nentu ke MA63 dipejalaika penuh, baka ke udah disetuju maya penumbuh Malaysia Suba. Dalam perhimpunan ini, ini juga yang akan kita pertegaskan, ya, bahawa kita akan terus memperjuangkan apa yang termaktub dalam MA63, mana yang belum dapat tercapai, dan kita akan teruskan, ya, dan kita bincang dengan sebaik-baiknya. Di samping itu, kita berterima kasih, ya, kepada Kerajaan Persekutuan, khususnya kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sudah banyak perkara yang dapat diselesaikan, ya. Ia nerangka nyadi kaban kunsi sama rata equal partner, Sarawak ngau Sabah megang wan hak ti udah disetuju dalam rintai negeri serta rintai begulai dalam Konstitusyen Perintah Besar kendak diberi ngagai negeri bukai di Malaysia. Nangkan kenyak Sapir Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke Sarawak mujur matak 116 bilion ringgit penyapau puku ti dikemendar ke merakak semua sektor kena hari tahun 2020 nyentuk ke bulan 9 2024 seraya negap ke penduduk wilayah tu jadi destination meranak ke pukul besar di Malaysia. Ia madah ke pemujur tu hasil atur ti dipejalakan negeri dalam menyerangap bidang baru berpelasar ke pemansang kemeruan. From year 2020 to September 2024, total approved investment to Sarawak across all sectors telah pun direkodkan berjumlah 116 bilion ringgit Malaysia. Dan kerajaan persekutuan pun dah bersetuju untuk menjadikan Sarawak ini sebagai hub untuk industri semiconductor industry dan aerospace. Tandu iya Sarawak megap berjalan ke atur dalam kuasa oleh di Kemaru ngau tagak ngasil ke 15,000 megawatt elektrik manggai tahun 2035 ukai semina ungkup guna domestik tang ungkup ekspor ke Sabah, Semenanjung, Indonesia serta Singapura. Kelimparinya Sarawak cakap negap ke sektor minyak serta gas dengan Petros, berindari sempekat komersial ke udah disain ngau Petronas serta Perintah Besar. Meretika senentang pemasai guna pengerja pengawak dalam industri, Perintah Sarawak megang merat ke pelajar percuma barengat pelajar tinggi dikenal nempak pekerja tilan dia. Ia nerang ke pemansang infrastruktur yang kaum report ngau padang bilun baru, mega diberi perhati dikenal nyukung pemansang ekonomi Sarawak. Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB terus mengkang relevan. Dalam dunya politik Sarawak ketegal polisi penyerakup ti dikemeranka dalam parti nya. Sapit Presiden PBB Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka tu nyata dipeda nengah polisi ti progresif sereta penyerakup raban PBB ti seruran ngemeratka prinsip seluang sepenemu enggau penegap politik. In PBB kita ada konsensus, ada mufakat di antara Pesaka dengan Bumiputera. So that understanding, the consensus has been practiced all this while. That's why this is one of our secret, one of the most important recipe. Kerana Pesaka will have our own line-up, Bumiputera have all their own line-up, so that tidak ada pertemuan antara kedua-dua kumpulan ini. Iya madah munyi nya ba sebengkah randau khas beserimbai Aum Besai PBB ke-16 di Kuching hari 3 tu tadi. Uggah nyemetak madahka pemujur PBB mega ketegal iring ketuai ke ulih dikearap ti diariska ari ketuai ke dulu suba. But PBB remain solid for until today. It's getting stronger and stronger. There must be a reason. There must be a formula for that. One of the formula is we always have a strong leader dari awal. Kenyau ditumbuh ba dalam tahun 1973, PBB mengkang tegap nyentuk ke sehari tu, tajak pen betapi enggau bermacam pemar serta penumbuh parti politik ke bukai. Nangkan ke nya Uggah madahka sayap nembiak parti PBB nyadi pugu besar dalam nempa ngelatih raban nembiak nyadi tuai ke tegap serta ulih bersemekih. Ku iya madah penyerta raban nembiak ngau ketuai biak dalam PBB guna amat dikena nentuka penegap politik ngau polisi pemansang ti efektif serta holistik ke mega ngambil kira guna rebak baru. Kita ada sayap belia so that mereka ini from 18 ke 28 juga berpeluang untuk belajar bagaimana memimpin masing-masing dan untuk melihat keadaan politik. I hope they learn ke Premier is the best role model for them. Then that's why we hope kesinambungan ini penting. That's why if we look at PBB tadi, apabila pucuk pimpinan bertukar, ianya dengan teratur. Sapit Premier Sarawaknya nyemetak madahka pengawak nyadi ketua jemah patut diberi pengudas tumu dalam dunia politik enggau ngulih ke penelebak ngambil ke ulih nyikap diri napik pemar dalam beri servis ngagai rakyat. Ungkup rekod, sayap nembiak parti PBB ditumbuh ke dikena nyedia ke pelasar pengeludas enggau pengawak ngada ke ketua jemah ungkup sidak ke berumur antara 18 nyentuk 28 tahun. Perintah Sarawak benung cakap berjalan ke pengawak nisiah pengerusak di ditapik ketegal penusah ubah ke nuntung wilayah tu ngau lias tumu udah ditemu ungkup atur silik ke patut diperjalaika. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke hasil tisihnya dekat dibantai ke dalam aum Kabinet bak minggu baru sebedau dianjung agai upis Menteri Besar serta Agensi Penyangga Penusah Ngenyit Menua NADMA. Oh, we are doing the penilaian. We have got the preliminary senarai. The kerjaan GPS Sarawak, Premier minta saya bentangkan itu pada kabinet yang akan datang. Dan kita juga akan majukan kepada pejabat Perdana Menteri Malaysia dan NADMA untuk memberitahu the extent of the damage that is affected by the flood. The damage include the klinik, sekolah, rumah, hospital, hospital, klinik banyak, sekolah, and then private, jalan-jalan raya itu yang banyak rosak. Beberapa jalan putus. Ia berjaku munyinya rambau awam media pengudah nerima cek bantu penyampau RM300,000 Ari Yayasan Pengintu Pengelantang Menua YKN Bak Baruh Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik Ngau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri Bak Wisma Bapa Malaysia hari 4 tu tadi. Kelimpah nya Uggah ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak, JPBNS, beterima kasih ngagai semua raban ke ngaul diri dalam operasyen meresi pengudah bah, tebal agi di Bintulu ti balat kena empas ketegal ampuh bah apin lama tu tadi. Pengerembai berita bukai. Aum pasal nutup program bantu lesen deriba BLM rengat Dun Kabong udah diatur hari Tiga tu tadi. Pekara ti bisi dibantaika maya aum nya senentang penyikap deka ngatur program nutup program mai lesen di Kabong ke deka diatur enda lama agi. Nampung penerang JPJ Negeri Sarawak aum nya dichairmanka Kaban Kunsil Negeri Adun Kabong Datuk Mohamad Chee Kadir. Bepelasarka rikod bisi 959 iku chalun udah mujur bulih lisin pengudah tembu bejalaika proses tisih ba renggat JPJ Sarawak. Iya nerangka kesemua chalun nya mega udah mujur bejalaika sereta ngambi peresa enggau latih ti udah ditetapka sebedau tu. Taun siti nya kemari, Che Kadir madahka bisi 1000 iku orang ke ngena mutosikal di Pelilih Kabong dijangka bulih pemaik nengah program Bantuan Lesen Memandu, BLM, ti berengkah ari bulan Satu nyentuk ke bulan Dua taun 2025. Iya madahka pengawa ngatur BLM nyadi sebagi ari inisiatif perintah deka meri bantu ngagai raban ti datai ari ruang bilik kurang penatai pemisi B40 ngulihka lisin ngena kos tauka rega ke lebih murah. Budaya ngemeranka tikas pemujur pengawa KPI ke manah sigi patut dikembuan siku-siku pengereja pengawa Kaunsil Pemansang Koridor Wilayah Rikoda. Tuai Pegawai Eksekutif CEO Rikoda Datuk Ismawi Ismuni nyemetak madahka, KPI ukai semina ngayanka tangkup pengawa dikena nyapai juluk strategik Rikoda aja, tang mesti sikar sereta responsif bejalaika pengawa. Nampung penerang ba laman Facebook Rekoda Hari Tiga tu tadi, Ismawi nerangka pekara ti mujur dipejalaika sebedau tu engka enda agi engkeman dikena jemah. Iya mansutka jaku nya rambau Workshop KPI Rekoda 2025 ti mujur diatur Hari Tiga tu tadi. Entara pekara ti bisi dibantaika rambau workshop nya pasal pemesai guna ngulihka tikas pemujur pengawa ke manah, accountability sereta pengawa ngemanah ti mesti diteruska dalam organisasyen. Beduduk enggau nya, iya nerangka workshop ke diatur nya nyadi siti peluang badas ungkup raban pengereja rekoda negapka chara pengatur pemujur diri sereta nentuka kuing tuju ti ditetapka nya senutuk enggau objektif organisasyen. Dalam program bukai, Ismawi bisi nyebut senentang rekoda komited deka ngerembaika budaya inovasyen dikena ngerandang jalai transformasyen ti bepelasarka kualiti enggau produktiviti. Ku iya madah rekoda ti ngembil bagi ba dalam Konvensyen Mini KIK taun 2026 ukai semina nyadi pelasar dikena meransang inovasyen aja, tang negapka raban pengereja rekoda nuju ubah ti lebih menyana, nambahka servis ke lebih manah seraya mai pemujur bukai ti beguna amat ba pemansang Sarawak jemah. Kaul entara Malaysia enggau Turkiye dipelaba deka terus ngerembai ungkup taun-taun ti deka datai bekau ari pemerat bela begunaka sukung ari pangan diri, ku pemikir politik Turkiye. Penemuai Presiden Turkiye Recep Tayyip Erdogan ke Malaysia minggu tu tadi meri empas baru ngagai kerejasama ke majak ngerembai mungkur sekeda bidang, ku tebangkar kaul entarabansa Mustafa Ozturk. Nampung berita Bernama madahka penemuan nya nandaka kaul kedua-dua menua deka masuk siti jeman ke pemadu manah. Ku terang Ozturk, tanggungpengawa Turkiye nyadi pengempung dunya Islam sereta peneleba dalam industri penyaga menua, diplomasi pengerai enggau pengangkut disengkaum enggau pengulih intelektual Malaysia dalam bidang Islam, sains, teknologi enggau ekonomi ulih meri bantu ngagai pemansang enggau pengelantang kedua-dua menua. Nangkan ke nya Profesor Madya ba pekara antarabansa ke mega pemikir politik Ibrahim Keratas madahka taja pan takah menua Malaysia enggau Turkiye chukup jauh tang kedua-dua menua nya bekunsi visyen ti senutuk enggau juluk dudi hari. Ku terang Keratas, pemanah kaul sereta kerejasama rat entara kedua-dua menua nya nyengkaum dalam isu Palestin, Islamofobia, hak mensia, krisis dunya sereta bemacham inisiatif ba baruh Serakup Kerejasama Islam, OIC, enggau Gerup Lapan Menua Mansang D8. Pemanah kaul enggau Malaysia mega seriris enggau inisiatif Asia Anew ke dipenyadi Turkiye taun 2019 dikena negapka kaul diplomatik, ekonomi enggau menua di Asia. Sektor penyaga menua nyendiaka peluang besai ungkup kerejasama kelimpah pengawa dagang, pekara pelajar enggau betukar rayat. Ku tandu Keratas, kerejasama nya chukup beguna, ukai semina nyadi pilih tang nyadi pekara ke chukup beguna amat ngagai kedua-dua menua ke selubang penemu nya. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban jam ke diatu. Aku Marzella Sigai madahka diri muput dulu. Terima kasih.